Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke ndifuna ke sidibane sike sixoxe ngale metsha namhlanje yeKaizer Chiefs kunye neqela ke lePhulukwane City. Sike sijonge pha iziphenye into yokubana ke ingaba na iKaizer Chiefs ibethakele phi kulo mdlalo, ingaba izibonda seyifumana idraw ka-0-0, izibona seyifumana 1 point kulo mdlalo. Yintoni na umonakalo namhlanje? Masiqale sithi ke baphulaphuli ke sibamba ngazo sibeni uKaizer Chiefs ngoba kayibethwanga, abafana abadala basayigcinile into yokubana ababethwa, basaqhubeleka kakuhle futhi abafana abadala noko ukufumana ipoint eyi-1 akokulahlwa okanye ke ayonto imbi. Kuthiwa ke laa point iyi-1 iza kwenza umohluko, akufani ke nongafumani nto. Into esiyiqapheleyo ke thina ke baphulaphuli ke sike sikhawuleze siyibeke le ndaba. Abantu abenze iKaizer Chiefs izibone sele ingakwazi ukudlala pha nge-second half ngabaqeqeshi beqela leKaizer Chiefs, indlela abatshintshe ngayo nama-reserve bawufakileyo pha kulaa mdlalo bebengakhombi into yokubana ke bangabantu abafuna iKaizer Chiefs igqithe ifumane inqaku. Mandikwenzele umzekelo, uBatman unexesha elide engadlali, ebengekho kowubakho kwesi squad seKaizer Chiefs ke besiphumelele ezi match ezinhlanu. Ukhanye Samayo ayoplayer okanye aso strike ongathembela kuso. Ukhanye Samayo akaka-pick up okanye iform yakhe ayikabikho kwayona uKhanye Samayo. Yiye ke into yokubana wakora laa goal ebeyikorile kodwa akakaphakamisi kwasandla, ayingomntu ongathembela ngayo uba angakutshintshela umdlalo. Sidlule Gaston Sereno unexesha elide naye umfana omdala engadlali, ebengekho kwesi squad iKaizer Chiefs bephumelela kuso ezi match ezinhlanu engabethwa. Yintoni aba ndithetha ngolo hlobo? Awukwazi ukhupha abantu bebekuwinisa iimatch eziyi-5 zilandelelana ngexesha elinye bengakakwenzeli into ebonakala ematchini. Awunokhupha uMduduzi Shabalala, ukhuphe uFlyvo Silva, ukhuphe uWandile Duba, awona amajoni wakho akuphumelelise ezi match ziyi-5 ubuziphumelela. Abona abantu bathumeke ubakhuphe ngexesha elinye bengakakunikezi kwanto emdlalweni. Ngabo ke abaqeqesha benze iKaizer Chiefs bekule meko kuyo namhlanje, ngoba kumele uba ke noba babanikile ithuba elithile funa lapho e-second half bababona into yokubana akho nto na bazothi bayiveze uDuba noSilva noShabalala, emveni koko ke babakhuphe. And ke ngoku xa bebafaka andiyazi uba bebephi nabantu bebevele bengama-reserve kwasekuqaleni ke kwezi matches eziyi-5, ngoba bayafana nabantu bebethengisa uBatman, bayafana nabantu bebethengisa uSereno, ngoba aba bantu bagqibele kudala ukudlala basezoqale bafuna ulanda iform abafana abadala. Ngeke kaloku ugqitha iimatch eziyi-10 ungekho nasebhentshini, ungabekwa nasestendini, ungaphathwa nasematchini, uvele uzophathwa kwimatch eyi-1 sowufakwa eskemini kwitim bivele iziwinele iimatch ezininzi, koba ngathi nguwe lo ufike nento erongo kule tim, kanti ngabaqeqeshi abakwazi ukucinga ngentloko. Bokumele uba phaa noko uSilva noDuba noMduduzi Shabalala ababakhuphanga ngexesha elinye xa bekunyanzeleka into yokubana ke omnye wabo bamkhuphe, kodwa kumele uba babakhuphanga ngexesha elinye. Ndingasazi nesizathu esenza into yokubana ke uDuba, uSilva, uShabalala kuyanyanzeleka into yokubana bakhutshwe ematchini na, okanye into yabhalwa phantsi yokubana mele bangayigqibi i-second half, mele nge-second half bakhutshwe. Andi-understand uba bakhutshwa xa kutheni, okanye ke kuyanyanzeleka into yokubana ke mabakhutshwe. Bayibhude apho ke aba baqeqeshi ke beqela leKaizer Chiefs. Yiyo laa nto iye ngoku yakhempa iPhulukwane City kumhlaba weKaizer Chiefs, ngoba bebengekho abantu abayinikeza uxinzelelo phaa ezaa defenders zabo ziye zaphola emva koba kuphume uDuba, kuphume uShabalala, kuphume uSilva, zabuya ii-centre-back zabo zazokhempa apha kumhlaba ke weKaizer Chiefs. Yaqala iPhulukwane City ke ngoku yadelela, yaqala yafuna uhlasela, yaqala yafuna ukhontrola umdlalo, kanti ekuqaleni bebesoyika ngoba ezaa players ezintathu beatheka ngazo iKaizer Chiefs ke beziyinika ubunzima idefense yeqela lePhulukwane City, beziyigrogrisa njalo.
loo nto ke ibesenza into yokubana ke iphulukwana sithi ingakwazi ukuvula amaphiko wayo, ingakwazi idifenda yayo ukuatheka, isoloko imincile ngoba iyayazi into yokubana kwaqhawuka ibhola uWandile Dube uzoba ingxaki, kwaqhawuka ibhola uMduduzi Tshabalala uzoba ingxaki, kwaqhawuka ibhola uSilva uzoba ingxaki. Ngoku abaqeqeshi beqela Kaizer Chiefs badonsa aba bantu babakhupha, aba bantu bebeatheka bobathathu, banikeza iphulukwana sithi iba mayibahlasele emveni koko. Yaqala ke iphulukwana sithi yakhempa phaa kumhlaba eKaizer Chiefs. Kona ke ndifuna ukuthi ke abaphulaphuli ke asithi abenzi kakuhle abadlali beqela leKaizer Chiefs, benza kakuhle kakhulu ngoba babethwanga. Sesixela nje isizathu esibenze babe nale match beza ne-draw ngabaqeqeshi abayibhatyazileyo yonke le nto yale match ke yanamhlanje. Ningangena ke abaphulaphuli ke nike nitsho nento yokubana niyibone njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.